Filmlerde kullanılan özel ses efektlerini oluşturmak aslında sandığımız kadar zor değil. Hatta bunun için gündelik eşyalar kullanıyorlar desek şaşırır mısınız? Gelin filmlerdeki ses efektleri nasıl yapılıyor beraber bakalım. Foley yöntemi. Günümüzde sinema filmlerinin olmazsa olmazlarından biri şüphesiz görsel efektler. Fakat gözden kaçırdığımız ve aslında bir film için görsel efektlerden bile daha önemli olan bir şey var: ses. Bir filmdeki sesler, görsel efektlerde olduğu gibi sonradan yapılan düzenlemeler sonucunda filme ekleniyor. İşte bu düzenlemelerden biri de Foley yöntemi. Foley sanatçıları tarafından oluşturulan bu ses efektleri, adımlardan kağıt seslerine, suya düşen bir nesnenin çıkardığı sesten gıcırdayan bir kapıya kadar değişiklik gösteriyor. Önlerindeki perdeden filmin sahnelerini takip eden Foley sanatçıları, bu sahnelerdeki şeylere göre filmin dış seslerini büyük bir ustalıkla oluşturuyorlar. Bir Wilhelm çığlığı. Hollywood'un efsanevi ses efektiyle başlıyoruz. Bunca zaman yüzlerce film izlediniz. Hepsinde de gözden kaçırdığınız bir şey var. Yüzlerce film dönüp dolaşıp tek bir ortak noktada birleşiyor: 2 saniyelik bir ses efektinde. Genellikle bu sesi biri vurulunca ya da düştüğünde duyuyorsunuz. Acıyla bağıran bir adamın sesi neredeyse 70 yıldır filmlerde kullanılıyor. Wilhelm çığlığı ilk kez 1951 tarihli Gary Cooper filmi Distant Drums'ta duyulmuş. Filmde bir grup asker bataklıktan geçerken bir tanesine timsah saldırıyor. Bacakları timsah tarafından kemirilen adam tüm arkadaşlarını dehşete düşüren bir çığlık atıyor. Aslında sesin hikayesi burada bitebilirdi. Bazı ses tasarımcıları bu kadar tembel olmasaydı tabii. Wilhelm çığlığı olarak anılan ses efekti, Star Wars, Indiana Jones, Yüzüklerin Efendisi, 5. Element, Terminator, Deadpool 2, Avengers Infinity War ve Venom gibi filmlerin hepsinde kullanılıyor. İki, Canavar sesi ve kükremesi. Canavar sesi de tahmin edeceğiniz gibi çıkarılması en zor seslerin başında geliyor. Korkunç bir kükreme sesi tam tersine oldukça zararsız, şişmiş bir balonun ovuşturulmasıyla çıkarılıyor. Örneğin 2014'te Godzilla'nın yeni versiyonunda Foley sanatçıları kükreme seslerinin çoğunu oluşturmak için şişirilmiş bir balon kullanmışlar. 3. Yağmur sesi. Yağmurun sesini çekmek için elbette her zaman yağmurun yağmasını beklemiyorlar. Hatta bazen gerçek yağmur sesleri olmaları gerektiği kadar yüksek değildir. Bu durumda bir tavanın cızırtı sesi bu iş için mükemmeldir. Yani basit bir kızartma sesiyle bunu halledebilirsiniz. Aynı zamanda dökülen pirinç sesini de aynı amaç için kullanabiliyorlar. Dört, silah sesleri. Filmlerde gerçek silah kullanılmadığını hepimiz biliyoruz. Peki gerçek silah sesi nasıl çıkarılıyor? Bunun için zımba tabancaları kullanılıyor. Tahmin edeceğiniz gibi silah sesini yakalamak zor ve tehlikeli olabilir. Bunun için büyük zımba tabancaları çok idealdir. 5. Yumruk sesi. Yumruk sesi için de çiğ et kullanılıyor. Yumruk sesleri için et parçaları birbirine ya da sert bir yüzeye vuruluyor. Doğrudan ete de yumruk atılabilir. Daha hijyenik olunmak isteniyorsa aynı şekilde büyük kitaplarda kullanılabilmektedir. 6. Kalp atışı. Duygusal derinliği olan sahneler kalp atışı sesi gerektiriyor. Ancak kalp atışı sesini çıkarmak için oldukça ilginç bir şey kullanılıyor: çöp kutusu.
Evet, plastik çöp kutuları bu kadar romantik olmayabilir. Ancak gereken kalp atışı sesini oluşturmak konusunda ideallerdir. Tıpkı diğer seslerde olduğu gibi bu yöntemle de istenilen ritim kolaylıkla yakalanabilmektedir. Yedi, öpüşme sesi. Sıradaki Foley tekniği eğlenceli, hızlı ve kolay. Güzel bir öpüşme sesi yaratmak için sanatçılar genellikle kendi elleriyle öpüşürler. Daha iyi sonuçlar elde etmek içinse ellerini öpmeden önce dudaklarına biraz su uygularlar. Sekiz, ezilme sesleri. Şimdi bahsedeceğimiz yönteme çok şaşıracaksınız. Sizce filmlerde duyduğumuz kemiklerin kırılma sesi veya ezilme sesleri nasıl oluşturuluyor? Sanılanın aksine bu sesler oldukça zararsız bir şekilde oluşturuluyor. Bir kerevizle kemiklerin kırılma sesi ya da bir şeylerin bir yaratığın ayakları altında ezilme sesi çıkarılıyor. Bu sesi hatırlamaya çalışın. Gerçekten bir fark olmadığını anlayacaksınız. 9. Yürüyen at sesleri. Yürüyen at sesleri çıkarmak için de atlara gerek yok. Hindistan cevizi ile kolayca bu sesleri çıkarabilirsiniz. Kurumuş boş Hindistan cevizi kabuklarını birbirine vurursanız çok tanıdık bir ses duyarsınız. Evet, nal sesleri. Bu yöntemle atın hızını da rahatlıkla ayarlayabilirsiniz. Bu Foley sanatçıları için ucuz ve pratik bir yöntem. 10. Ok çekme ve atma sesleri. Ok çekme ve atma sesleri ise bambu ile oluşturuluyor. Aslında ok seslerini yakalamak son derece zordur. Bu durumda küçük bir bambu çubuğu günü kurtarabilir. Foley sanatçıları bir bambu sopasını mikrofonun önüne hızlıca sallayarak istenen efekti yakalamayı başarırlar. Karda yürüme sesi. Karda yürüme sesini yakalamak için kar yağmasını beklemek elbette ki gerekmiyor. Büyük bir kutuya mısır nişastası doldurup karda yürüme sesi çıkarmak oldukça basit. Foley sanatçıları bu kutuda adım atmaya başlıyor. Böylelikle karda yürüme sesi oluşturuluyor. Gök gürültüsü sesi. Sırada gök gürültüsü sesi var. Gök gürültüsü sesi alüminyum levhalarla oluşturulmaktadır. Bu sesler arasında doğal yoldan yakalamanın en az mümkün olanı gök gürültüsü sesidir. Bunu da alüminyum levhaları sallayarak ya da birbirine vurarak kolaylıkla elde edebiliyorlar. 13. Salıncak sesleri. Videomuza salıncak sesleriyle devam ediyoruz. Filmlerde salıncak sesleri bazen gergin bir hava vermek için de kullanılır. Genelde ürkütücü olan bu seslerse paslı menteşeler kullanılarak oluşturuluyor. Özellikle korku filmlerinde gıcırtılı kapı sesleri için de idealler. 14. Düşen insan sesi. Kitaplarınızın ahşap bir zemine düştüğünde çıkan sesi hayal edin. Bir de herhangi bir filmde düşen insanın bedeninden çıkan sesi hatırlayın. Tamamen aynı değil mi? Foley sanatçıları filmlerde düşen insan sesini çıkarmak için ahşap zemine düşen kitaplardan çıkan sesleri kullanıyorlar. 15. Ateş çıtırtısı. Gerçek ateş her zaman çatırtı sesi çıkarmaz. Yine de gerçekten sakinleştirici ve tatmin edici bir etkisi vardır. Bu sesi oluşturmak için yine rahatlatıcı ve tatmin edici etkisi olan baloncuklu naylonlar kullanılıyor. Fakat bu süreç Foley sanatçıları için tam anlamıyla rahatlatıcı olmayabiliyor. 16. Yumurtadan çıkma sesi. Videomuzun son sesindeyiz. Dondurma külahları yumurtadan çıkma sesini çıkarmak için ideal bir yöntem. Bazı filmlerde ise farklı yaratıklar dev yumurtalardan çıkar. Bu durumdaysa sanatçılar sıvı sabunla kaplı lastik eldiven giyerek kavun ezerler.
Videomuzun sonuna geldik. Peki sizi en çok şaşırtan ses hangisiydi? Cevaplarınızı ve görüşlerinizi yorumlar kısmından yazmayı unutmayın.